Ante la búsqueda por Joaquín El Chapo Guzmán han surgido varias versiones sobre su posible paradero. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Les habla María Elena Salinas. Buenas noches y bienvenidos aquí y ahora. Y yo soy Teresa Rodríguez. Muy buenas noches. Entre esas versiones, una foto según la cual supuestamente estaba almorzando con su hijo en Costa Rica. También dicen que lo han visto en Honduras, tierra de los amigos del Chapo. Nuestra corresponsal Tiffany Roberts viajó a Honduras, país que para algunos es un paraíso de impunidad. En la última década, los turistas dejaron de venir a Copán, Honduras, un sitio arqueológico maya ubicado al occidente del país. En la carretera que sigue las curvas de las montañas se ven letreros como este, advirtiendo a quienes pasan por aquí que esta zona es de nadie. Las cámaras de televisión no son bienvenidas y durante gran parte del trayecto no hay comunicación por radio o por celular. Debimos recorrer 3 horas para llegar a El Paraíso, donde viven unos 20,000 habitantes. A un paso de la frontera con Guatemala, aquí los reportes de inteligencia de Estados Unidos aseguran que es un importante centro operacional para el tránsito de drogas del Cartel del Valle, el más poderoso de esta zona hasta hace poco. Todo lo tenían controlado. Desde que usted dejaba la entrada a Copán, era una zona controlada por ellos. Cuando le digo controlada es todo. Julián Pacheco es ministro de Seguridad de Honduras y conoce muy bien el Cartel de los Valle. No siente orgullo cuando admite que tenían comprado a todo el departamento de Copán. Ellos también tienen toda una estructura, al igual que el Estado, tienen estructuras de inteligencia, de contrainteligencia, de seguridad, igual ellos actúan, porque ellos prácticamente eran un Estado dentro de otro Estado. Miguel Arnulfo dice a su esposa Yasmín: gracias al cielo por el hijo que me has dado. Los Valle controlaban hasta lo que se oía. Arnulfo Valle mandó a escribir la canción Cuna de Oro, dedicada a su hijo varón. El niño, apodado El Cemental, lleva el mismo nombre de su padre y su tío, los 2 capos más grandes del Cartel del Valle. En el video se perfila la aldea El Espíritu, un pueblo de 3,000 habitantes, donde al lado de las casitas hay unas 18 mansiones y en la única entrada hay cámaras de vigilancia. La organización está conformada por varios hermanos. El líder es Miguel Arnulfo Valle, de 42 años, su hermano y más cercano aliado Luis Alonso, de 50 años. El menor, José Inocente, de 34 años, y su esposa, Marlene Griselda Amaya, quien también incursionó en el negocio familiar. Otra mujer ocupó un alto cargo en la organización, la hermana mayor, Digna Azucena Valle. ¿Usted conoce a la familia Valle? No, en algún par de ocasiones, porque son de la zona, los vi, pero no los conozco. Adonias Morales ha vivido toda su vida en El Paraíso y desde el 2006 se ha desempeñado como vicealcalde. Aunque el jefe de la municipalidad ha cambiado, él se ha mantenido como el número 2 desde hace 9 años. El edificio de la alcaldía es el más grande de toda la región, adornado con 20 columnas romanas, enormes arcos y grandes ventanales. Por años, El Paraíso era un pueblo polvoriento como muchos en Centroamérica. Ahora, el ayuntamiento ostenta este edificio de $1 millón, más de la mitad de sus calles están pavimentadas y 40 poblados del municipio ya tienen electricidad. Adicionalmente, cuentan con una clínica y una ambulancia, grandes lujos en medio de la selva. Hay algunos reportes que dicen que El Paraíso es considerado un importante centro operacional para el tráfico de drogas. Yo digo que hay mucha falsedad en esa información. Como por ser municipio fronterizo, siempre ha sido atractivo para el tipo de negocios como contrabando. Morales justifica la mala fama del Paraíso a enemigos políticos y aunque admite que el centro de operaciones de los hermanos Valle está a 1 hora de aquí, dice que nunca se han inmiscuido en los asuntos municipales. Sin embargo, es imposible ignorar las lujosas haciendas en esta zona ganadera. Sobresalen especialmente por lo remoto de sus ubicaciones y el contraste con la pobreza de los pobladores. Realmente aquí no hay una mansión que sea muy extravagante. Esto sí es una mansión. ¿No le parece? Muy bonito. Nos sentimos muy orgullosos los paraiseños.
¿Usted me puede decir con certeza que no hay dinero mal habido en la construcción de este edificio? Acá, en este edificio, hay fondos invertidos de los impuestos del pueblo y de las transferencias del gobierno central. Nos tardamos 5 años en hacerlo. Aunque el ministro de Seguridad opina diferente. ¿Verdad? ¿Hay dinero en el narcotráfico ahí? Pues debe haber, porque el paraíso Copán no produce mucha actividad económica más que el café, la ganadería, un poco tal vez de turismo. Y para generar todas estas inversiones, pues tiene que venir dinero de alguna parte, ¿verdad? Y eso son parte de todos los procesos de investigación que todavía están en ejecución en la zona. El gobierno nacional inició hace 2 años una investigación que busca debilitar las estructuras del narcotráfico. Según un reporte publicado en 2012 por el Departamento de Estado de los Estados Unidos, por Centroamérica pasa el 95% de la cocaína que llega al norte. Según el documento, el 75% de la droga llegaba por avioneta a Honduras, donde en un momento se contabilizaron 200 pistas clandestinas. Y mucha de la droga que pasa por aquí es del Chapo Guzmán. Los reportes de inteligencia aseguran que en alguna ocasión el líder del cartel de Sinaloa llegó hasta El Espíritu para dar instrucciones a sus socios, el cartel de la familia Valle. Se comentó mucho de la incursión de este personaje en nuestro país, ¿verdad? Que luego en esos sitios que usted ha estado conociendo, pues él convivía en esas regiones, pero nunca se pudo confirmar pues por lo mismo, porque toda esa estructura estaba controlada por ellos. El año pasado el gobierno de Honduras hizo un plan para acabar con el cartel de los Valle, aunque debieron enfrentar grandes dilemas. El reto no era arrestarlos, sino qué hacer con ellos después. Estas estructuras son tan poderosas, tienen tantos recursos que pueden comprar estructuras completas de poderes, todo. Pero con el tema de extradición sí es un tema pues que ellos le temen. Con la colaboración de la DEA, las fuerzas hondureñas emprendieron un operativo para dar con los Valle. Después de varios meses, arrestaron a los hermanos y a otros capos a su servicio, todos extraditados a Estados Unidos acusados de narcotráfico y lavado de dinero. Este es el centro de operaciones del cartel de la familia Valle. Amigos personales del Chapo Guzmán, desde aquí controlaban la ruta de la droga que pasaba por Honduras rumbo a México. Ahora todas sus propiedades han sido intervenidas y apenas queda la sombra de lo que fue un imperio en medio de la selva hondureña. Ahora un pueblo fantasma, las mansiones de los hermanos Valle contienen lujosas sorpresas, 2 albercas debajo de una pista de baile, costosas esculturas en el jardín. Su pasión por la equitación es evidente. En el garaje, la gigante foto de una de sus hijas, un recuerdo de las posesiones que no se pudieron llevar. Aunque los arrestos no terminaron con los Valle. Fabio Porfirio Lobo, hijo del expresidente Porfirio Lobo, fue arrestado. También el agente de investigaciones especiales Wilmer Carranza, un policía con 15 años de experiencia, ambos fueron extraditados a Estados Unidos. El ministro Pacheco, un militar retirado, dice que parte de su misión es limpiar la policía. Y el que no me da resultados, pues hay que apartarlo. Desde 2014, el gobierno ha incautado bienes por más de 2.300 millones de dólares. Solo en El Paraíso intervinieron 6 casas y 4 haciendas que pertenecían al diputado nacional Héctor Hugo Pinto y sus hermanos, sospechosos de tener vínculos con los Valle. El Estado de Honduras no aspira a erradicar el tema de narcotráfico como actividad ilícita. Aspiramos a tener control de nuestro país. El gobierno sabe que es un gran reto cuando detrás está alguien tan poderoso como el Chapo Guzmán. Y que podamos identificar estructuras y las podamos mantener, como decimos, a raya, aunque sigan delinquiendo, pero que su manera de delinquir no sea tan descarada como fue en un tiempo. En los últimos años, Honduras ha estado entre los países más violentos del mundo, aunque pareciera haber una luz al final del camino. Así es, Teresa, según datos recientes, las cifras de homicidios están cayendo dramáticamente, aunque saben que todavía queda mucho por hacer.